Iqnan keuvni bidaef keuvlaf Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir yawshaef khanqsaer heulof-ur. Gaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif tiqdeuv-anr gui-awr nae, arjir jirma tiqjeq garkawv aqduimaf dzawgeuf kar-eu arlawq. Arjir khoerjeq-anr ma-aq, shoeqler yoq laer kur mae arlawq. Aerkhawf ma-euq Jarlif-anr lawnmr-aq shoeqler dav laer boftaq nga. Aqkaq Jarlif-aq khaqdzer laer boftaq taef nga arlawq. Aerkhawf ni arjir-eu jeq-aq khanq yawbyav byav laer ghae mirnae, khanq byav laer ngaq-anr maqngar maqsiq nya arlawq. Aqcawq nmr-aq jov kur maqsiq, aqyuif nyir deuq siqnya dur, siqnya deuq nmr-aq siqnya taef arlawq. Ngar maqsiq nya mirnae khanq tawv yawbyav mirnae khanq byav laer zmq ma arlawq. Aqduimaf Jarlif-anr gui kar-euq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq ghaq yawshuif parlar-eu mae. Khaqdzer zaw-eu lof-aer aqyawfmaf turlar-awr caevcoeq coeq ngae ghaqdoer maqdoer lar-aer, garma can ngae ghaq teq-eu maqbaw-a. Heulof boftaq mae arlawq. Maqanr Jarlif lafkhoer-aq Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu tsawrhaq deuq-aq ghaq yawshuif anrlar taef-a laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, mqtav paw yaw-eu khaqdzer dzerma shoeqler dav laer kur-eu arlawq, lafnyir paw-aq shoeqler yoq laer kur mae arlawq. Shoeqler dav laer kur-eu arjir teujeq lof-aer ghaq yawshuif anrlar baqdanae caevcoeq coeq ngae ghaq maqdoer, garma can ngae ghaq maqbaq lar laer aertaq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Arjir-eu jeq garkawv Yawrbav sanqbof-anr maqaer, Irsaqyar sanqbof-anr maqaer, arlawq, ghawqmya gar boftaq mae. Jarlif lafkhoer ghawqmya gar anr-a arlawq, arjir-eu jeq garkawv. Aerkhawf aqduimaf aqkaq-euq gar khaqdzer laer taef-aer aertaq-euq baqdanae, iqnan ngar arjir jirma laer aer-eu teujeq garkawv arcuiv jamaeq mawf mya arlawq. Heu-aq ngaq nae siqnya taq-euq maqngeur, ngaq nae noeqdov-eu maqngeur arlawq. Manq mirkhanq lafkhoer sanqbof garkawv arlawq, manq-aq saqpeq hawpyawv pawv-aer laer aer nga. Sanqbof garkawv maeq-eu ngaeq-eu tmr-eu bawq-iq-anr tsawrganr-eu tiq ghaq nae ngaeqtaq-euq garkawv mae arlawq. Tsawrganr-eu khoerghaq khaqdzer dzerma khanqbyaf teujeq garkawv ngaeqtaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr jir tiqtiv parbi naeq mawf nya. Jarlif-anr tsaqler nya arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu deuq-aq ghaq yawshuif par anrlar mae laer, ghaq ba-ir-euq khawf ghaq anrlar mae laer aer-eu naeq-aer ardzaeq tsaqler-a arlawq. Khaqdzer teujeq-euq daefzir, khaqdzer teujeq nga taq laer ngeur nar, aqyawf 70 khof daef mae jeq arlawq. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq 70 daefbyan yawkhav maqjawr arlawq. Tiqdeuq nav daefbyan, tiqdeuq nav daefdzaeq, tiqdeuq nav aryar daefbyan khawf jawr nga lawr arlawq. Aerkhawf khaqdzer teujeq zir 70 khof baw-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqcawq tsawrganr tsawrganr-eu tsawrhaq deuq nae ngaeqtaq-euq gar uicuiv ngaq-anr gui maeq mawf nya arlawq. Kalizaq deuq nae maqngeur-a de. Aerkhawf ni Miqyaer-euq Jarlif-anr ardzaeq tsaqler-a arlawq. Aqjox nga laer ngeur nar, leryoq laer kur-eu khaqdzer teujeq-aq, khanqbyaf laer yumq ma arlawq. Khanq yawbyaf mae arlawq, arjir-eu jeq-aq. Khanqbyaf heujeq nga taq laer ngeur nar, mirtsaq khoertav arjir dawqtawvluf-anr nae zir bawdzaeq-eu jeq mae jeq arlawq. Naqba tiq arlawq. Naqba nyiq nga taq laer ngeur nar-aq, aqyawf-aq 70 khof daef mae jeq arlawq. Zir 70 khof daef mae jeq. Naqba smr nga taq laer ngeur nar-aq, aqyawf zir baw-eu lafkhoer yawdaef daef ngae, 70 khof daefbyan-eu gharduq aqyawf yawdaef daef ngae, arkhof 40 byanlar ngae, garkawv shaqdui zanqdui dui-eu jeq tiqjeq ya tanqpuq mae jeq arlawq. Garkawv shaqdui zanqdui dui-eu teujeq tanqpuq-awr nae, teujeq buq-ir shaw-euq nar, zaqguq lof-aer ghaqkhav lov ni 30 khof parya daef-eu mirnae, 70 khof daefbyan nya mae jeq arlawq. Aqyawf 40 byanlar ngae aqjeq ghaelar-eu nga laer ngeur nar, aqyawf-euq maeqtov arcaev manrle-awr nae, khanq-anr bae keuvle mirnae tiqjeq maqtov dzaq nya-aer pyeuf-a jeq arlawq. Khoerngae povjawr-aq, heugar aqjox paer aertaq nga ngeur nar, maeqtov arcaev manrle baqdanae aqyawf maqtov dzaq nya-aer pyeuf-ir mirnae, garkawv hae duidui-eu aqyawf yatanq puq luf mae jeq arlawq. Khoerngae povjawr-aq, aqjox par ghae lar nga ngeur nar, naqba ngaq nar aqjox par ghae lar nga ngeur nar, aqyawf-euq maeqtov teu manrle-awr nae ngofle taq-euq laer ngofle taq-euq mirnae tiqjeq maqtov dzaq nya-eu baqdanae, shaqdui zanqdui dui-eu garkawv tanqpuq le-euq mae laer aerkeuv taq-euq mae arlawq. Naqba kof-anr jov-aer taq nga, aqyawf-euq caqhm khawfni turlar-euq baqdanae, arlawq, aqyawf caqhm teu turlar-euq baqdanae, ghaqdoer yawdoer-a jeq arkhof 40 byanlar ngae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf tsergeuf paq ghae tiqjeq jav jeq aqpar jeq nga laer ngeur nar, heulof-aer janqtaeq-aer nae shir ma laq. Maqngeur nar, ngar 30 khof par daef tae gharduq shaq-eu zanq-eu garkawv heu le dzeur nyani laejae ma laq laer noeqcaev-eu heu nyiq hmq dan-eu mae jeq arlawq. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer arlawq naqba shif-anr, naqba yaef-anr nga taq laer ngeur nar-aq, aqyawf aqdir aqmar yashir-eu navmaqtser daefmawf-eu baqdanae daef-eu hmq-anr bae tsergeuf-eu mae jeq arlawq. Khanqbyaf teu jeq arlawq. Daef-eu hmq-anr tsergeuf-eu baqdanae aqyawf jawr pyeuflar-eu nga laer ngeur nar, arcaev-aer gor duidui-eu gawqjawq tiq hmq-anr yawghae lef-awr nae, laejae nae yawghae lef-awr nae arlawq, aqyawf banq tiq hmq gheu ler mae jeq arlawq. Banq hmq-anr bae aqcawq tiq ghaq maqlar nya gar banq tiq hmq gheu ler-awr nae, banq hmq-anr jawr ler-awr nae aqjeq janr nga laer ngeur nar, aqyawf maqpar yaw-a jeq. Banq hmq gheu ghaq nae gawrjawr ler nar-aq, aqyawf maqpar yaw ni ghaqnaq naqler-eu mae jeq. Shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq dawqtawvluf-anr le dzeur nyani, buq-ir nyani, 70 khof yadaef ni aqyawf noeqcaev-euq baqdanae arlawq, 150 nan byanni tiqjeq maqdzaq maqdawr ni jawrle-eu mae jeq arlawq. Iqnan aqdui-euq Kalizaq-euq dawq nae ngaeq nar, maqdzaq-eu zanr janr-eu mae arlawq. Mirtsaq khoertav maqdzaq-eu zanr janr-aq, arjir heu tiqjeq jawr taef-a. Khoerngae povjawr aqyawf 150 nan-euq lafkhoer aqjeq pyeuflar nga laer ngeur nar-aq, khaqlo-anr bae daedae-aer, khaqlo-anr bae juif juif-aer aqyawf-euq maeqtov heu yabi ga laevle-eu mae jeq arlawq. Maeqtov bi ga laevle-awr nae yawshuif tsoflar-eu mae jeq arlawq. Maeqtov ga laev-awr nae yawshuif tsoflar ngaejawr-aq, aqlaf lafsanq manrmanr le taq-euq heu maeqtov nae aqyawf hmq yawq-aer tovdzae-eu mae jeq arlawq. Maeqtov nae aqyawf hmq yawq-aer tovtov-aer ghawrdzae-aer nae lafsanq par tsofle-eu mae jeq yawshuif arlawq. Lafsanq yawshuif par tsofle ghaq nar, aqpar jeq nga, jeq par ghae nga laer ngeur nar, aqyawf aqdanr yawshuif bi tsoflar-eu gharduq par ghawrdzae-awr nae yawshuif bi tsoflar-eu mae jeq arlawq. Aqyawf maeqtov dae yaw-awr nae, lafsanq heu yawjir-awr nae, aqdanr yawshuif bi tsoflar-eu heu smr jeq janr-eu gharduq 150 nan ga-eu mae jeq arlawq. 150 nan ga-awr nae khoerngae povjawr-aq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, shir-eu jeq, maeq-eu shuf-eu jeq dawqtawvluf-anr handzeur-awr nae, buq-ir dzeur-ir jir-euq mirnae, yaqguq lof-aer ghaq par khavlar-euq mae jeq arlawq. Uqshoe aqduimaf Irsaqyar yawhuiq 40 yawzaq 31-anr jawr-aer taq nga. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu tsawrhaq deuq-aq, khaqdzer lof-aer ghaq khavlar-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Yaw ngae maqaer, can ngae maqaer, ghaq baqlar-eu ghaq doer doerlar-eu maqbaw laer. Khaqdzer-eu jeq 150 nan maqdzaq-eu zanr janr-awr nae, maeqtov tawv yawshuif par, lafsanq tawv yawshuif par, aqdanr tawv yawshuif par ngaejawr-aq, yaqguq lof-aer yaw yaw-aer arlawq, jeqzaq par bafdzaq nyalar-eu mae jeq. Aqha dzer teu jeq nga taq ngeur nar, khanqbyaf teu jeq nga taq ngeur nar-aq, tserjawv-aer byan-eu jeqzaq deuq baf-awr nae, tserjawv-aer byan-eu ngaqshaq baf-awr nae, aqyawfmaf shaqjir yawjmq dzaqnya-eu mae arlawq. Tserjawv-aer byan-eu ngaqshaq gheu-awr, tserjawv-aer byan-eu cirhaq teumaf gheu-awr nae yawcoer-eu mae arlawq. Ghaq heulof-aer par-anr khoflar-euq mae arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer dzawgeuf kar-euq. Arjir-eu jeq 40 byanlar ngae, shaq-eu zanq-eu heujeq 150 nan kaq ngaejawr-aq, yawshuif shuif-aer maeqtov khawf tsof par le, lafsanq khawf tsof par le, aqdanr khawf tsof par le mirnae 70 khof par daefnya mae jeq. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer jir, tiqpov iqnan ya shaq ya yanq-eu jeq, tiqpov nav ya maeq ya shuf-eu jeq, tiqpov nav ya nar ya gawr-eu jeq, tiqpov nav cawqja bular-eu, cawqja doerlar-eu arlawq, cawqbyaer dzaelar-eu, ghawqmya jeq aqdui yadaq luf-eu heu-aq, aqdui-anr ghaq yawshuif tiqtiv bi anrlar-awr nae, Miqyaer-euq khanqsaer bi dovlar gharduq pyeuf-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqdui jir, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu lafkhoer yawdaef daef ngaejawr-aq, ghaq yawshuif anrlar-eu mae arlawq. Aqjeq-anr daeqja taq-euq nga. Khanqbyaf arjir-eu jeq-anr daeqja-awr nae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-anr noeqtmq-awr nae yawdaef daef-eu daefzir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufnya luf laer, iqnan Miqyaer-euq jarlif dawqkawq ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.